ha'u husi bairru Mota Klaran. Rai ho moris fatin, desde ha'u labarik, ransu ho maun-alin, kaer malu metin, istória barak ba barak, mosu ba mosu, lasu amizade sai família boot iha sosiedade, moris simples sai unidade, ho maun-alin, kaer malu metin. Mas ha'u rotoko bairru Manu Mata, ne'e bidau nia biru. Unidade sei la hotu, juventude la'o ba oin, hili mutin metan soe signifika la'o ho pás. No ke iha bairru sorin, mai ne'e lori ho domin, fó tempu no minutu ami hatudu lai talentu, hamutuk ho maun-alin.